Pirthe thak pen kechomenei amasala pote ne helo, garam masala, garam garam masala, Karbi pen le pudam pote sodak sodak kapachome apot. Ha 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 ha. Garam masala ne helo kechomenei pirthe thak ke. Lali dile ma ke lasi nangphan sarpi mar atum ta nangkhinde ri ra titilo, nangphan sarpi mar chot ta kalilo, sarpi buri atum ta nangkhinde rilo, nangphan chinilo bo. Nane achijun, nane arongkia, nane biya along le yok plok ta. Garam masala de bo, ingim no, ong laso masala rong samjok veri. Iphor ting phak phak de titi ho, an ba chung chung de de titi bo. Nangphan nangkipu pu chichinilo bo. Jo la ne son chicken masala, nephan ke nangchoche abang ta avelo, nele kedo, nele hano nangyok dolo te, ari chingyup se chingyup se chinilo bo. Athema ok han along ke, ajale yok plok achomedet. Yo, ne helo ke chicken masala. Lam lo ke chicken masala nang ke la garam masala nang le chingbai de ra na thang hi chen ve long le. Yo la ne meat masala lang sala chingbai de no, nang ke ne long na chingbai de sai helo chinilo bo. Athema meat masala pote lang ok lo nang kiok garam masala pote ne helo. Kechomenei chinilo bo. Pudam et pote pirthe thak ke ne helo kechomenei. Athema ne ke jalong kadun ang ke. Nang chicken masala ke vo ok ma vo ok long chalo, vo ok ke de boiler ok. Boiler ok lo yok plok te nangphan nangchodang chono chinilo bo. Meat masala helo kechomenei pirthe thak ke. Nangtum jong hele chipindak seta pirthe thak alam le chipindak lap seta la netum harson hanson long ke nangpho si nangphon de chinilo bo. La netum harson hanson nangtok lam lam ason phat kechome ke thangta avelo masala ta. Nang nelo ya ta nang nelo netum long ke nangtum e nang undun si nang undun delo. Aro nangtum kedo long ta netum le nangkedun te nangtum ke angni mangnam ta avelo chinilo bo. Harson hanson masala.